Vishu yararozwe rujya si urukundo n'amadayimoni y'umusore. Arihabura bikabije. Bamushize mu icu. Arihabura mwa bijyo bintu. Ejo buca kabiri ngo baraheba. Yama yigira ngo n'umuvugizi w'abanyengozi. Baraduha impamvu ifatika higira umuvugizi w'abanyengozi. Arazana abaririmbyi ariko arazamura ariko arateza imbere. Ibyo bizotuma twemera ko ari umuvugizi w'abanyengozi. Abakobwa b'Ingozi ni babandi bagifise imi usange tayarafise ugasanga indingano nuwo yoba kibegwa niki yambara impuzu uwo mwoba mukijana dukeneye bakobwa ni mukore sport inda muzigabanye barakora amakosa abantu benshi ngaha mu muziki w'Urundi uwo ngaha Ingozi barakora amakosa ntibigire bayabona yuko bayakoze kandi ayo makosa bakora niyo bituma umuziki yabidatera imbere kacu usanga nk'umuririmbyi dufate nk'umuririmbyi nka Winner Boy ngira uramuzi ndamuzi cyane wo kwa Mr Ives kumva ni ikintu atanaho kirigeza nyene sinzi uko no bivuga ariko kacu usanga ngo yagaye ntaca vyimbanye nta mafaranga nafise nta na influence afise bro mwe muracakora abaririmbyi bangahe Ingozi hashari y'urugendo muracakora hashari y'urugendo mukora amaboko mu mufuko yes je arantinya kwanza sikuvuga ngo ni nyene byo yenyene ngaha nta muntu ataniye kubera arabizi nje ndi intare y'impigi vraiment ndaguhinze hunting down nibyo bavuga hunting down bijya rero mu bijanye n'amatatu urya ntitwoje hamwe baraba nabizi kwanza gusa ujya mu sinzi uko no mwita umupeti okay n'umuntu ni Angelique Yoyise Timidionete ni Realiste ni NGC ku Gasaka ka I na Runyonga yes ntaravuga amajambo menshi umunsi dufise umuntu akeye ejo hari kuri Severant uraboneka yuko nubakiri muri mudu kuko ndazi umusore nk'uwo ntiyoburashe abakobwa baba basamara bro gusa twenga nyine yona fresh man fresh urashavuye man umengo uje mu ntambara oya gusa gashavu nikobura nikobura mani numwe influencer akoresha rezo sosio nkuko nyene bimeze Mufasa one gikoko aho cyane ari abana barabona ari byo bagenzi bakunda gukora bijya cinema ya Mufasa Kingiraya nimba ari Kingiraya ngira ngo niho wanabikuye nawe oya jewe Mufasa ni burya n'ijambo risigura umwami mu Kirundi rero kugira nza kurironka nari nahize izina no kwita riri mu ndimi y'abantu zenya y'abamasayi bitamenyerwa nyene kandi sigura ikintu gikomeye gusanga ni Mufasa byitaye ko nijya movie yaciye bizara kandi arakano Kingiraya ntare y'impigi aha nyene ubu tuvuganura dufise umubarondeza mbone wa postinga tino musazi tuno muntu utari karicu bro nibarira harabarira donc ujuri umuntu atamenyereye agakino kitwa entertainment abantu urarira ahubwo no gusarugasa ugati Mufasa aranyisha ariko arangendako yes bro jewe nagutumiye nk'utumira nyine uyu munsi numva nifuza ko twoganira ariko ngeze isaha kuri Elior Nation cyangwa Elior TV ntiwarakumenya jewe ndakuzi ndakubona ariko bisaba tubwiye timbega ninde Kingiraya ni cyangwa Mufasa one ninde meze gute okay Mufasa one ni umupromoter ngaha wa mbere ngaha mu gisagara ca Ngozi kuko nije ibintu byo gupromotinga ndiko ndabivana ku rundi rwego ndabishira ku rundi rwego kuko nta page cyangwa nta rundi rubuga rwari rwigere ruboneka rushingiye ku promoting ibikorwa byo ngahe atari wewe gusa kabisa aho nyene ncengiro tubazo twishi akambere nangure cyane ana na kimwe turi kumisa kubera iki wahisemwo ko cyane woja mu ivyo bintu byo kurefurensinga cyane cyangwa ukoresha rezo sosio kujya kunurwa okay musanzwe shingiye Buja iyo urebye abapeti ba Buja
mengana abantu bigira yuko industry yabo yamaze gukaba atayindi industry yovyuka yo mu Burundi ngishika ku rundi rwego. Je nanje hagize akantu kabi comment zari mwebwe urubuga entertainment yo ngaho Ingozi mwebwe ntiratera imbere bakaca badutwega ivyo bavuga. Ako rero nje iyo kangiye mu matwi karanja gute kweri entertainment yacu taratera imbere kandi twebwe natwe dufise imbuga tugura amamega bakora kandi natwe ubwacu twavyizamurira. Ivyo rero bica bituma nkora amaboko mu mufuko nkavuga ati reka ngere kure kugira iki hagize akantu kaba ngahe Ngozi kaze gasakara igihugu cose kabisa. Cyangwa nyimba ari umuririmbyi wacu okay ndamushigikire dutezanye imbere twese kugira azashike ku rundi rwego nanje shike ku rundi rwego hamwe bazavuga ati entertainment y'Ingozi ikiraduka. Kabisa. Aho ndumva umugambi ni wo kumenyekanisha ibihangano canke ibikorwa mvabwenge z'abantu bino ruguru muri intérieur. Okay, kubera iki kuri izo sosiyo zanyu kenshi na kenshi ukunda gusanga ni challenge ego gutera intege biraba ariko si kenshi kubera iki? Okay, challenge ni kubakora amaboko bakora kubera ko barakora amakosa. Abantu benshi ngaha mu muziki w'Uburundi uwo ngaha Ingozi barakora amakosa ntibigire bayabona yuko bayakoze kandi ayo makosa bakora niyo bituma umuziki yabo idatera imbere. Kaca usanga nk'umuririmbyi dufate nk'umuririmbyi nka Winner Boy ngira uramuzi. Ndamuzi cyane wo kwa Mr Ives ni umuntu agira sohora indirimbo bizi Mr Ives wenyene ngira na famille yiwe. Challenge naho yaza gukora kaca witora ukava ngaha naheye no hepfo muri Brand mwishamba ugiye gukora challenge ibintu ntibibaho. Insolite kubera ko challenge yo mwishamba niyo bovuga ati izo ni ingoma z'abasanga buta kandi ukaca usanga indirimbo agira kure ama video agiye kuyafata uko yishaka hamenga ni za video z'ubwatsi bama bavuga ngo zirimo ibipfungu ukamenga ni yazo kwirabana. Jera ncenda bibona ubwo nyene mpita ndamubwira ati gabanya gabanya ubugodi izo sindirimbo zotuma uva huri wewe ico dukeneye yuko uzana ibintu biri karito kugira iki nejo bundi Satbi nabibona cyangwa Big Fizz wari wese afise cyangwa kiriko zavuga ati uyu mwana ni katumushigikire cyangwa tuvuga ati iyi ni impano tuyirokirite muri bande yacu tuyishire dufate nko muri Empire Crite muri Band Boy tumushigikire kuko nawe aritanga kabisa neza ariko uciye ukora ibintu byangonde gonde avuga ati wowe baracarara nta kintu aravamwe n'uwo mujana nta na kimwe umara. Okay sasa jewe iyo ntanguye iyo ndakubwira ati gabanya ibintu n'ubugozi egezayo ivyo ntavyo dukeneye utangura koza ngo umwansi wawe kumbe je ndi umukunzi wawe kubera iki ibintu nk'ibi inyana ibintu inzi neza ndabizi neza ntimwibaze ngo urubuga ngo narutanguye ngo vuba ngo nibiki kuva muri 2015 je narindi muri entertainment ibintu byose ndabikurikirana neza cyane ahubwo ubu niho hageze yuko ibintu bija ahagaragara. Ati rero kuva 2015 wari mino ikurakora ego kabisa umurambe donc ndi murambe mu mutwe gusa kubigaragarisha amaso ari wese wogira ngo ndi mushasha homengura abacara umwana baba 2000 kumbe ntamenye uzoshima inkuru dufate nk'inkuru nka Base bereye muri Amerika nayigusiguriye nka menga nari impari naho yo biyakeye uyibaza ngo ni ibintu ngo ntoyo no munsi wapi ni ibintu nje nari nsanze nakurikiranye kuva kera kuva zamani ego kiri umwana wakuze ukunda ego yes. Turaza kuvuga gatonyi ku nkuru narabonye inkuru kuri zo sosio yawe wewe n'umuntu witwa Nyenevyo je Nyenevyo sindamenya neza ariko ndamuzi ndamubona ariko ntaje ko turaganira byagenze gute kibazo ni ikihe kuko uyu munsi umuponze post inzu uri kuramuvuga nabi ejo nawe arakwishura naho atakwishura nko kumwishumenga aragutinya inkuru yanyimeze gute? Okay donc Nyenevyo arantinya kwanza sikuvuga ngo ni Nyenevyo yenyene ngaha nta muntu ataniye
kubera arabizi nje ndi intare y'impigi vraiment ndaguhinze nda hunting down nibyo bavuga hunting down. Ijya rero mu bijanye n'amataka urya ntitwoje hamwe barabanabizi kwanza gusa ujya mu sinzi uko no mwita umupeti. Okay n'umuntu asheri wara gutelefone you wait I'm coming wait inside ya Sokabu injiri ndani Asman Media n'undi mu promoter agira zamuke. Okay hama ujyanya rero musanzwe turabizi twese nta ndirimbo afise gwiwe. Oya kandi ni naco kintu nanditse umuhura baranyandikiye ati we mufasa wani uwo muntu yaranyivye indirimbo ti indirimbo yari gwanje nari kwikorana na Wizard Mukari. Sasa bica birangira bayinyivye baza kwikorana n'ujya mu peti nyenevyo ahubwo nyenevyo yari karazamukira ku mirongo yanje. Mirongo yari yandi. Okay yari muririmbyi yitwa Mr. Libera Dan ndamubona. Okay hanyuma jewe aca ndungikira link yo kuri Instagram aranyumvisha nsanga n'amajwi arimwo kwiwe. Okay nkibibona ndavuga ati wa mupeti ariko ari paparika ata n'indirimbo nimwe afise timeze gute bimeze gute ni muririmbyi waheye cyo kintu nabajije abafana. Ujya mupeti racaraza yaratse warabibonye amahe ya nabibonye bad reaction ngashaka yonsevye ngo nuko ngo yoba nzamuwe. Ico kintu nahise abantu twari kumwe babonye ntweye ngaravuga ati none yoba nzamuye azwi nande wewe hubwo ko nawe ari mu nzira yo gutera imbere. Donc ntawe muzi ugiye kugira ubumenyekanye ubuzwi nabajya ba Dosti Buja bajya ba Starboy the Ship bande ba Landry Promote bantu nkabo nibo baba bakuzi basatbi bakuzi buryo bakoreye challenge bashobora no kwipostinga. Ariko wewe nta muntu uzinga agakaritiye kamwe ka Giswahili ucuza kumbwira ngo abo ndogije njewe ibyo bintu nibiba gusa ati dayende naje mbona message ya ntuzenya ujya Logic Pondati wo muri agasaka kimizi namone. Okay tuwe mufasa indirimbo ninje nayiyandikiye Mr. Libera nareke kuyiyitirira kugira uvyemerewe turagutumiye muri ntuzenya agasaka kimizi studio uzoza uvyirebere vyose. Mwaragiranye challenge zire zose nyinshi zarabibonye n'abantu bishobora bibonye twarabibonye ngoze ari ikibazo cyambaza none mbega bijya wavuze yuko iyo uri kurabivuga atagwa nkoro bari urimo kugira ngo uhanura umuntu nimba ari byo reka ko ashoboye gutera imbere. None we winyuma yiwe basi nta nakantu ubona ko bakarahindutse seri ivyo wampanuye kurumva wavuze ko yitendimba basi hoyo bari karategura iki kuko je ndamuza ari umukomedi uno mwanya ejo nabonye ngo bimeze gute. Okay nico gikomeje gutangaza benshi burya benshi bazi yuko ari umukomedi. Nanje sindemeza ko ari muririmbyi buke kuko kugira ndavyemeza azobanza gusohora indirimbo gwiwe yigabiye imirongo yandikiye aho ni hazoba baye muririmbyi gusa mu gihe uja bakuvumbya collabo aho nturaba muririmbyi papa. Yes reka tuvuye ku ndirimbo gatonyi indirimbo ni ya Wizard je nzi imenga yoba principal yoba ari nka ya Wizard giri ku rubuga rwa Wizard. None beriki Wizard we yemeye biraba nyimba ari Mr. Bije sinzi hanyuma baremera ko bayiririmba kandi aza ariko Mr. yagiye je mu ndirimbo yaguye. Okay ni Mr. baguze burya Mr. indirimbo yari gusohoka ari ya Wizard Mukari na Mr. Libera Dani bakayishura bayiguriye ba Frohizer na Logic kuko ndego. Okay sasa Mr. Libera bacamushira ku ruhande
baca binjizamo nyenevyo. Reka ndakubwira igituma baba barashatse kumushiramo. Bibajije ko bafise influence yabarya bashagi kugira baze baronke promota ivuye kwa Shagi kuko Shagi abakoreye challenge akaba postinga kubera ko afise urubuga rukurikira ngo ni baba papa ngo bikomeye afise urubuga ruteye imbere izomenyekana. Ico nico cyatumye ngira ironka nako gahiti na gatoya kabisa. Avuga ntiribera uno ntaho azwi cyane ngaha ntavyo yodufasha. Arazwi kuko nawe nene muririye n'umu artiste kandi banashaka ibintu bimeze neza kubera ko yaba atazi ntibari kumwemerera ka performing ngaha kuri ntuzeye kuri BVD oya kuri stade kuri cha festival wacu ya Jose Camille ndayibona kabisa. Oya ujya muri afite indirimbo nziza, indirimbo ugirageje kuyumva isukuye naje vraiment performance notanga ku muririmbyi no muhamagara yego byo okay. Niyo mpamvu rero baciye bafata bayishiramwo ujya Mike kugira iki kubera Mike asanzwe azinanye na bajya banyenevyo bajya bakomeje muri rusange kugira bazo Wizard Mukarazaro ashobore kuronka promo ivuye kwijya ntuzeye yandirimbo bajya abahungu babiri basanye nyuma ari Mike na ntuzeye na nyine Shagi comedy na bajya bandi bose team ameze nk'abakora agatimu kashaka kabisa. Yes, reka tuyebe ntacyo ubwo nene naramwandikiye kuri WhatsApp kugeza nisa naranyishura ndamenye ibanga ariko yenda naramwandikiye kuri WhatsApp ntarayisoma ngo yarayisomye yakunyishura mugabo ntarayisoma. Yes, reka tubandanye gatonya kabazo ngiye kukubaza nk'umu influencer muri en couple yari vishara tugaragarisha ejo hari kuri Seven kize cyane Vishu yararozwe rujya surukunda n'amadayimoni inso Vishu ego abana Vishu kweri kabisa ndamwemera nanse kukubesha gusa iyo bigeze kujya mukobwa nyimba ariwe vibayo bibi bindi bintu yararozwe nani gute ni ryambere mbere abantu bamavuga ati Vishu bamuhaye ya miti kubera arihabura bikabije bamushize mu icu arihabura mwabijyo bintu ejo buca kabiri ngo baraheba none ya kwa kwihabura waho rutuzanira bizoba bimaze ubwo nagende gake ikintu reka intwenza ndabivuga bivuge ntari nje sindabona positive kwa Riba kwa Vibai kwa Rinsi ya Vibai abanyengozi ndibaza turi kumwe muze tumu break Champish yambwiye nti ni super deep ni super guhebana ntibikunda nihoza Imana kiretse haje shetani yewe n'Imana ntiyayivuze ngo dutandukanye ubwo yavuze ni shetani si amiti ndakubwira none umudada okay yibera buji we uje akagusoma akaguha kabisa ukakerekana mu bantu ibyo bisobanura ko ari super donc abakobwa ba buja turabazi bana niba tube tureka kwihabura bikabije we ucu usanga uri nko kuri liste ya 5 baca cyangura kwiza je naramubajije abazi Vishu tuvugana ukuri abuja n'umunyamuji kurusha umuntu wino muri intérieur vimara kurusha ubwenge gerageje kureba kuko urabona bajya bagurana byinshi mu gisagara harashuje no mutwe hacanshiro ti wewe burya ntugomba wibwe ashavuga nti cyeka kwibwaho kwibwa ni bama bahuye ntiwamubona ujya buca kare nuko nyene afsemana ari novuga ari muri management ikomeye ya Pakina Fish na yahandi ho yabari nkatwe tujyayo twarondeye ubu nibo kabari ku kiranguza bari karagurisha tumusuze Vishu turamwemera Vishu umwe mu ba influence bakomeye base influence ikomeye nga gusa reka ndamubaza ikibazo kimwe kandi azoza acishuri yamayigira ngo n'umuvugizi w'abanyengozi baraduha impamvu ifatika yigira umuvugizi w'abanyengozi arazana abaririmbyi ariko arazamura ariko arateza imbere ibyo bizotuma twemera ko ari umuvugizi w'abanyengozi nayo kwirigura ipostinga n'agakupure kawe ka sheri wawe ibyo ntibikugirira umuvugizi w'abanyengozi wavuganiye nde Vishu twe dukeneye tuvuge umuntu waba warateje imbere ngaha mu muziki tuvuge ko wazamuye ujya ntuzenya bamuririmbyi Dabuiza wapi ujya azamurwa n'aba promoter ba Buji twere dushaka tumenye umuririmbyi
wewe ku gatwe kanje kuko urarabwa ufise influence nini dushaka rero tuzanire umuririmbyi wewe uvuga ati nje uyu naramuzamuye namukuye hasi ndamumenyekanisha kabisa aho nico cyo tuvuga ati wewe bwabundi ko kuri umuvugizi w'abanyengozi ariko mu gihe uri kura postinga post za couple yawe n'ibindi bintu bikuriye mu mutwe byo ntibikugira umuvugizi w'abanyengozi je nari nashatse kuvuga ko ndi umuserukizi w'abanyengozi mu aka gakino gusa narabanje ndabipoza kubera iki nta kintu na kimwe kiratuma je no serukira abanyengozi ibikorwa apana amagambo aho turabyumva vishu come on man iyo nyinshi iyo mpamvu harabyumva vishu aho rero cyatubana yaraje aratubwiye yuko hariho n'abantu ngo bitwa nyimba n'undi ngo yise ngo n'umuntu nyimba rumuke sinzi yavuga wewe hari umuntu yavuze ngo yise nyimba yise nawe nyimba ari umuvugizi nyimba ari umuserukizi nyimba ari umusinzi nyine yita ngo abavugizi abanyengozi reka tubandanye gatonya ku vya couple wewe cyumera nk'atishiriza kwabisha ariko ntutubwiye uramufise nta ufise oya kandi sinteze bakobwa mwihangane data mwihangane kweri mube muratoje nta rukundo nje ngira novuga ngo ndafise kuko maze imyaka 5 ta mukobwa mbona ari crush yanje ngira crush ntibi n'ingozi yanje kweri kabisa ego nawe uzojumbura nka vishu ibujumbura since kubera ko abanyengozi bino abakobwa bini ngozi ni babandi bagifise imi usange tayarafise ugasanga indingano nuwo yoba kibegwa ni kiyambara impuzu uwo mwoba mukijana dukeneye bakobwa ni mukore sport inda muzigabanye hanyuma tubone ko muri beza tubahitemo bunga mu gisagara cyangotse yego kabisa aho barabyumva reka twibandanirize nta mukuru nivyo mbega oho iyo bishitse ukabona couple nta mutima mubi couple ndayifuriza ati muze mugire urugendo runini nta gitima kibinda yishiramo gusa ari couple mbona nkavuga ati agakoko ni kwiyibwa ati aga couple mbona nkavuga ati akano ga couple ni bya bindi ari urukundo donc rushingiye ku kintu couple usanga rushingiye ari couple usanga ishingiye nje ndamamaye tugiye mu rukundo bizofasha couple yacu kumenyekana nanje mvugwe haroni avisho sinzi ko ari bya nkabijya nyene kimwe n'abandi wamubabona nyimbo bacubahiro ndababona cubahiro ngo cubahiro family bijya n'ibintu ubona ukavuga ati kambe nditwengera we gusa bijya n'ibintu ubona ati tuvugwe nta kindi nayo ugasanga ugiye kubikurikirana urukundo ataho rushingiye atakazoza yego yes reka ntacyo twivire mu byo gukundana Saint Valentin yaraheze wowe batasohokanye ihangane naje ndimo muri industry y'ingozi kugasaka iwacu turi muno mwanya murabona yuko tugifise bimwe mu amakenga tugira ko abari imbere mu gabo bamara gushika imbere mu muziki bagaca badumara amaza ejo akabiheba canke agatera amanuka canke akicwa agatwagwa n'ibiyovyabwenge abandi bakashaka six batarayishika ko gasanga indirimbo imwe mu ibarabara unamuhonyo yoca higa abapolisi bakagufunga ni ikihe kibazo mubona kibitera ibi ivyo biterwa nuko aha anya ino ni ruguru je nama nabivuze ingozi ni ruguru cyane ni ruguru n'ubundi kubera ko guta umuntu akora indirimbo imwe mukaja mutangura kumuhayagiza nimwe mu batera amanyamerika umuntu afise indirimbo imwe kirazira yuko mwoca ahubwo mwigira nkamenga ntimwana mubonye kugira mubanze mwiga ivyiwe murebe yuko ari karakora ari vya Jim kubera ko nkubu dufate ukoze indirimbo imwe ironse hit yo ngaha mu kariti ukaca usanga umuntu watanguye kugira ngo ngarakaze avyumvise kakaze ejo umwandikiye hopka avuga ngo ngabana bashaka kumva ni ikintu atanaho kirigeza ewana sinzi uko nobivuga ariko ukaca usanga ngo yagaye ntaca vyimbanye nta mafaranga nafise nta na influence afise bro mwe muracakora abaririmbyi bangahe ngozi hashari y'urugendo muracakora hashari y'urugendo mukora amaboko mu mufuko yes je Juboy ndamwemera cyane n'umuntu twama twaganiriye
Juboy vraiment ni umuririmbyi azi ibyo arimwo kandi aricisha bugufi cyane. ivyo ni ibintu bikwereka ko umuziki wiwe ushobora gushika kure n'abandi. Ego yes, Juboy tumusuhutse. Fezi Rapa yari umuririmbyi yaje ari umuhape ndazi waramubonye cyangwa indirimbo ze warazumvirije, ariko yameze nk'ibuji bakije mu muyaga acarazima. Ariko zimwe mu ndirimbo ndazi yaririmba hariho message woba wumvise. Sero y'umwanya yamaze uba warakunze imyandikire yiwe cyane ko hari abayipona canke uri muri bamwe bakifuza ko yogaruka, kuko nawe nyene urumva turavuga ko yazimye. Yazimye nka buji nivyo. Fezi Rapa yarazimye kandi Fezi Rapa iyo abibandanya Fezi Rapa byari kugira kure. Gusa ikosa yari karakora yari karicira influence. Nta kuntu wari gutangura uhanganye na Bface wapi kandi utararenga ngahe Ngozi tarashika mu gahe byonye n'amakosa, kuko Bface honyene yashaka yari kukuzibirira inzira nk'abarya batipe n'abagenzi baba bakundana sana, bashaka kuvuga ati uyu muntu twigira nk'amenga ntitunamuzi. kabisa hajyanye rero kwataka kujyanye uhereye kuri Bface umwanya umwe nivyiza undi mwanya nibibi. Kwipasha uciye umwegera ukavuga ati njewe ndiko ndihigira agahiti mutama wanje nzo kubwo ico musaba ndafukama gira ico mfashije nawe akabona kukwishura mu ndirimbo yiwe. Ivyo nibwo buryo bwo kuzamura. Gusa mu gihe utaciye wicisha bugufi ukaje ushaka kuguma werekana ko yuko ugize urumumesha, ico gihe wewe ntuva aho kuzima kwiwe nawe rero yarabishizemwo uruhara. Kubera ko yagumana irya ritme yariko Fezi Rapa aba ari umuraperi akomeye cyane kabisa. Acarazima yazima mubwira garuke none Fezi Rapa biramuraba araza ashaka ayigumire kubera ko burya Fezi Rapa yari umujama wa Danje, kubera ko ndibuka n'indirimbo aheruka gukora styliste novuga imyambarire yayambara yayambarira ahantu nabandi ko ndakorera. Ivyo byasobanura yuko Fezi Rapa ari umuntu tuba twegeranye bya hato na hato kandi turanagana. Mbere wanashaka Fezi Rapa yarambwiye ati ngire courage, twaraganiriye ku bintu ndimwe by'ubupromote arambwira ati courage vraiment wenda abona ibi bintu byawe babibandanya bizogera kure kabisa. Yes, ivyo nabimushimira. Gusa nawe vraiment ntarabe basi atuma garuka atuma yego ahako ugenda ugiye wotumenye uzugadutuka nyene bigatuma tukaba baririmbyi bacu ariko bakagira ukaguma muri ntuzenye mu muziki. Yes. Wageze ku mwanya wa question réponse kuvuga ikibazo. Yego uri tayari? Okay, bandanya. Ingozi hariho studio canke ntayihari? Studio ya muziki? Yego. Ni iyihe studio hari wovuga ikuryohera? Agasaka kimeze. Ingozi hariho abaririmbyi kandi nivyo ndavyemeza nanje. Niwe akuryohera ubona yuko kazoza kiwe kazoshika kure? Je nama nabivuze Juboy. Yego. Niwe muntu akora amasanamu cyangwa director wino muri lokale na ukabikora neza? Isaac Ten. Yego. Niwe mu influencer donc wewe wikuyemo wo kwivuga. Niwe mu influencer ubona ariko arakora ibintu neza basi bifise umuco. Okay, bigera kure. Jise nyene. Okay, ni Vishu Quintana. Nta makosa ubona akora mu byakora. Vishu Quintana arayakora kuko ni gakashigikira abaririmbyi bangaya ni gake. Nabashigikire bagire kura. Yes. Ngo muziki w'Ingozi ngo ntiwigira ngo urenga imbebe ngo nturenga mu Bugarama. Niko bibona? Siko ndabibona. Urahagira Jebu Jani nko muhira na managiye. Urahagira ahubwo barawikawusha kubera iki iga gutanga amafaranga mu yari haba promoter. Mwe ni muri haba amafaranga y'aba promoter. Genda terura igikapu cyuzuye amafaranga ubashire
bakwamamarize ku ndirimbo imwe gusa uzoba umenyekanye, uzoba ubaye entertainment, umu entertainment ageze kure. Gusa mu gihe uriko urazana ngo nshirira ngo stati papa ntizikora kabisa. bisaba ko umuntu akwamamaza akwicariye, nyuma bamubone ingene abandi baririmbyi bo ngaha bari hejuru babamamaza kujya nyene Kabisa. Iyo bituma indirimbo yawe igera kure kabisa. Umuziki, sinema, mu byo nkunda Ngozi. Okay, nkunda umuziki. Ukunda umuziki. Ngozi, yego. Umupira, umuziki. Nta mupira nkunda vre. Nta no uraba. Ubwo nje havuye umuziki, vraiment ndakunda ntuzenya basket. Na filimi zihera gusa z'intuzenya z'Inyamerika. Yes, akaririmbo kamwe k'Ingozi kako kasohokeye Ingozi, uvuga ko umunyengozi niyo batarubaho muga gusa ari uwavukiye Ingozi canke afise isano n'Ingozi kakuryoheye? Iyo ba afise isano n'Ingozi. Okay. Oya. Ibyo nyareka tubyihoza. Yes, umuziki uri ku rwego novuga yuko mu Burundi gwiza tubikura Ingozi tubishire ku rwego rw'igihugu, si byose? Yego. Avyemeza cyane. Abamwe bashika ku ndoto, abandi nyene bikanka, ariko twese dukora ikintu dufise icyo iyo twishifuza gushika. Mufasa wani nawe yifuza kwibona hehe muri kazoza? Muri kazoza kandi shaka kwibona nabaye umuserukizi w'abanyengozi, ku buryo n'aba promoter cyangwa aba influencer babuje avuga ati bishitse Ingozi ni Mufasa. Kandi ku buryo usanga mfitaniye imigenderanire nabo ya hanini, ku buryo na sat bazavuga ati iyo bigeze Ingozi ushaka ko igikorwa cyawe kimenyekana mu ntara ya Ngozi cyangwa Butanyerera, Mufasa kabisa. Mufasa, jewe numva tworangiriza hanyuma nzogutumira kandi wakoze kuza. Nanje ndagushimiye, kandi ico nsaba abanywanyi cyangwa se aba followers n'abagenzi hirya no hino, na muntu uzobona ino video uzukande subscribe kuri YouTube channel Real Nation TV. Kabisa. Mufasa, jewe nari ngomba ngende mugari nari ngomba ngende ntakubwiye, nari nihenze mu majambo make. Shaka muze mugire urunani rw'aba promoter ngaha mu gisagara ca Ngozi, birakunda. Ndabigusabiye imbere ya kamera, uravyumva? Ibi by'urunani rw'aba promoter. Okay, mu bisanzwe rubayeho gobagwiza. Gusa abantu uzenya bo ngaha Angozi benshi bagiye barimwo kode ngo twungukira he ngo cyangwa ngo bimeze gute. Ntaragera ko munguka amafaranga kabisa. Ubwo nimuze tuje hamwe, ntaragera yuko dukorera amafaranga kuko turacirondera. Umunsi wabonye wadugije umustar uri nk'umupromoter ukabona ariko aravugwa hirya no hino mu gihugu, cyo cumenya yuko hagire yuko ukorera amafaranga. Sa mu gihe bimenywa nabo ngaha mu quartier, ego birashobora kubonwa mu gihugu cyose ariko bakavyirengagiza. So babonye ufise imikorerane cooperative hamwe n'aba influencer bose bo mu gihugu, aho uhonye ico cumenya yuko ugira utangure gukora amafaranga. Ariko twishize hamwe byo bavyiza kurusha. Yes. Reka ndagushimire, ndakwifuriza bazogira ibihe byiza kandi wakoze kwita ubutumire. Ego nanje ndabashimiye. Asante. Bagufollow kuri Facebook yitwa Mufasa One, ndetse na YouTube Ego Mufasa Empire. Kugira ngo bashe kubona bimwe mu bikorwa byiza ugezaho kandi bamenyesha amakuru meza. Kandi bumvise ko ateza gusonda subscribe kuri Real Nation TV. Jenny